Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче вӗрентекенсемпе воспитательсем валли ятарласа ирттерекен ӑсталӑх конкурсӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ ята кам тивӗҫрӗ? Ҫӗнтерӳҫӗсене мӗнлерех хавхалантараҫҫӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурса республикӑра 1992 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ те ҫултан ҫул ӳссе пырать. Ҫак тапхӑрта унта чылай педагог хутшӑннӑ. Шутпа питӗ кирлӗ мероприяти, мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн педагогсене, тӗрлӗ енпе ӗҫлекен педагогсене палӑртса кам ҫӗнтерӳҫӗ пулать, кам унта пирӗн лауреат пулать, кам хутшӑнать. Тепӗр ҫул вара тата лайӑхрах тесе, лайӑхрах ӗҫлес тесе вӗсем вӗт вӗсен ӗҫӗ пирӗн ачасем ҫинче палӑрать. Ҫавӑнпа та енчен те вӗсем ӑста, маттур-тӑк, эппин ачасем те лайӑхрах пӗлӳ илсе, вӗсем те ӑслӑрах пулса патшалӑхӗ ҫирӗпрех пулать. Конкурса пурӗ 26 вӗрентекен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем урок ирттерсе хӑйсен методикипе паллаштарса класс тулашӗнче мӗнле ӗҫленине кӑтартса тупӑшнӑ. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн вара вӗрентӳ тытӑмӗнче 13 ытла ҫул тӑрӑшакан Лариса Семеновӑна ҫитекен пулмарӗ. Ҫӗрпӳри пӗтӗмӗшле паракан иккӗмӗш шкулта вӑл истори вӗрентет. Наталия Машанова вара ҫулталӑк воспитателӗ пулса тӑчӗ. Вӑл Шупашкарти 178-мӗш ача пахчинче тӑрӑшать. Ҫулталӑк учителӗ 150 000 тенкӗ, ҫулталӑк воспитателӗ 100 000 тенкӗ илме тивӗҫ пулчӗҫ.